Abih bang ƀing ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi anŭn mơi mơđung biă kơ tơlơi rơtlê, kơ tơlơi keh kal, tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng tơlơi keh kal hăng tơlơi đaŏ. Yua ñu ƀơi kơnuk kơna Yuan anai ñu hmâo tơlơi dưi, laih dơ̆ng ñu dŏ mơdĕč mơdar, arăng ƀu mă, arăng mă tơlơi soh kơ ñu ƀu găl ôh. Anŭn či ƀơi ta ƀu pơgăl, ta ƀuh lĕ ñu pơgăl lĕ ñu lĕ ñu thực thi abih laih, dựa mơ̆ng luật quốc tế. Yua dah bằng chứng ană ƀôn sang ta pô, ta ƀu pơdah ôh, công khai minh bạch thế giới thâo. Yua anŭn ƀu djăp bằng chứng ôh. Anai thông tin arăng mă anai yơh ƀôn sang, kơnơ̆ng một chiều đôč. Yua anŭn arăng áp đặt kơ Yuan lĕ ƀing Yuan anŭn mơneč tơ ñu hiư̆m pă. Ñu lĕ arăng bóp méo, xuyên tạc tơ ñu. Anŭn ta dŏ pơmĭn mơ̆ng hlâo dih ƀu djơ̆ phrâo anai ôh Yuan mơdĕč mơdar. Păl ta wang ñuăl ƀôdah ta pư̆ ia. Dah ta pư̆ mơ̆ sa ƀatlon pơanăp ia ƀu pư̆ anŭn. Ñu dŏ tloh đôč. Bruă kơđi čar ƀu hmâo pha ria, bruă tơlơi đaŏ ƀu hmâo pha ria lắm. Anŭn tơlơi ta pơkơdơ̆ng hăng Yuan anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Ta brơi ta hmâo găl. Ta ƀuh hơdră, pap ñu ƀu. Brơi ta ƀuh găl hơdră hăng tơlơi Yuan mơdĕč mơdar lĕ hiư̆m pă, tơlơi ƀing Yuan lĕ ñu ƀu huĭ ôh. Tơlơi plư, tơlơi ƀlŏr kơ ñu, ñu kiăng tui nao hrơi mông. Kiăng ta luč tui rơngiă tui, luč tui rơngiă tui. Pơ ƀing pôl mă bruă čar ƀôn gum hiư̆m pă. Ƀu djơ̆ ñu gum pô adih gum pơ anai, tơlơi ñu ngă lĕ khŏm hmâo bằng chứng. Thậm chí tổng thống George Bush hlâo adih trŭn pơ anih lŏn čar Việt Nam, lĕ Việt Nam trực tiếp ƀơi pơ amăng văn phòng hlâo pơmŭt ñu lĕ. Ñu lĕ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu kŏn kŏp anŭn ñu yơh. Kơ Đảng Cộng Hòa. Samơ̆ tơlơi anŭn kơ tŭ yua, ƀu tŭ yua ană ƀôn sang ta pô ƀu hmâo ôh, kơnơ̆ng thông tin một chiều Yuan đôč yơh ta. Huĭ dah kơ ruai ƀu djơ̆ ƀu găl ih lăng ih mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai. Ƀuh mơ̆ ană ƀôn sang ta đăng đĭ mơ̆ng thŭn 2001 dih. Đăng đĭ wah rup rơčăm biêng ană ƀôn sang ta anai. Đăng đĭ kơ tơlơi rup rơmă krư̆ Đêga ta ƀuh mơ̆. Ƀing Yuan soh đăng đĭ. Anŭn kâo tŭ pơmĭn hiư̆m pă ană ƀôn sang Đêga ta lĕ tŭ mă bruă. Ta ƀu pơdah thế giới thâo kơnơ̆ng pơdah mơi ƀơi pô phat đĭ ƀơi Mi, pơdah ƀơi dih hiư̆m pă lĕ. Yuan anŭn Yuan ñu hmâo tơlơi găl, ñu mơdĕč mơdar. Anŭn mơi brơi biă ih lăng rup yang ƀôn sang tơlơi ruă ruê. Lăm lơ 11 blan 10 thŭn 2024, tơlơi yet lê kơ tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng hăng tơlơi keh kal ană mơnuih, brơi ih sem lăng. Hlâo kơ mơi tơlơi bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng kơ tơlơi mơi tơlơi čun biă anai. Previously lived lives that were inappropriate, improper from God's viewpoint, and then it says, in which you at one time walked according to the system of things of this world, according to the ruler of the authority of the air. And then it goes on, it says, the air, what it is, the spirit that is now at work in the sons Tôn giáo và nhân quyền rồi. So it's just as though in this world in which we live, there is an attitude that covers the earth. It's a spirit that people are breathing in from the idea of what is success, from the idea of independence, rejection of the Creator, rejection of the high moral standards that the Bible sets forth. That spirit permeates. Yua anŭn mơ̆ ta ƀuh laih kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi răm ruă ruê hăng tơlơi geh găl. Hiư̆m ƀai lĕ abih bang bruă tơlơi đaŏ ñu yua tôn giáo và nhân quyền. Nhân quyền tôn giáo či ƀai ta ƀuh ñu pha ria. Tôn giáo ƀu djơ̆ ñu kah tơlơi tôn giáo lĕ sa kơ Tin Lành, ƀôdah Công giáo, ƀôdah Thiên Chúa giáo, ƀôdah anai dih ôh. Tôn giáo lĕ chung toàn thế giới, mơ̆ng anŭn đạo Phật tôn giáo mơ̆ yua. Thờ thần tượng ñu yua tôn giáo mơ̆. Thờ Đức Chúa Trời ăn tôn giáo mơ̆. Lu tơlơi kơmpŭ ñu yua kơ pia kơ tôn giáo. Nhưng mơ̆ng anŭn lĕ, mơ̆ng anŭn lĕ tôn giáo ñu lĕ ta phải ruah tôn giáo. Tôn giáo ră anai ta dŏ đấu tranh hơnai, ƀing Yuan, ƀu ƀing Yuan. Mơ̆ng arăng nhắc nhở vi phạm bộ luật nhân quyền tôn giáo tại Việt Nam, tăm ñu pă, ñu đăng đĭ tơlơi ngă yang. Đăng đĭ brơi ană ƀôn sang nao nhà sang Phật anai yơh, nhà chùa anai. Čuh ñang lĕ yun suang anai dih lu mơta ñu ngă. Đa kơkuh rup trah, đa čơkông kyâo, đa lu. Anai yơh. Ñu lĕ, ih lĕ mơi soh vi phạm tôn giáo anai, tôn giáo mơi anai, tơlơi rơngai laih ƀu yơh. Ƀuh ñu čuh ñang, lĕ ƀuh anai ñu anai čŏp lĕ sang jơnum ƀing gah ñu yua Công giáo, nhà nước chấp thuận anai. Ƀu yơh. Pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Tơlơi arăng mă hrăm ar anai, čuh hrăm ar. Tơlơi čăm ƀing ană ƀôn sang ta, nao ruh sang Đêga ta. Ƀu hrăm dah đĭ ôh. Hmâo rup, ƀu djơ̆ ƀu hmâo. Yua hơget lĕ ta ƀu hmâo pơdah đĭ lĕ. Mă mơ̆ng tơlơi ta huĭ mơ̆n ƀă. Kăng ta huĭ, kăng ta djai rơnŭk ta anai, abih bang bruă, ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip nanao. Anŭn anai čang čai ta hơdip hơget ih dưi ƀuh, hơget ih dưi ngă ih pơdah yơh. Ih ƀu dưi ngă mơnuih mơkŏn ñu dưi ngă. Ih ƀu thâo ƀuh mơnuih mơkŏn ñu ƀuh. Ih ƀu hmâo tơlơi dưi mơnuih mơkŏn ñu hmâo tơlơi dưi. Anŭn yơh bruă lŏn čar anŭn. Pơ ta lĕ ta đaŏ lĕ ta dŏ huĭ mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ hiư̆m pă ñu lĕ huĭ tơlơi djai mơ̆. Mơ̆. Tơlơi đaŏ ñu ƀu thâo huĭ tơlơi djai, yua dah tơlơi djai ñu či hmâo kơ lĕ tơlơi hơdip bơngăt. Pơ tơdah hiư̆m pă ñu lĕ răk rông drơi jăn kơđeh či luč hĭ bơngăt. Pơ tơdah ih či hmâo tơlơi lui hơđeh brơi čơđeh či sar ƀơi lŏn ala bơngăt ih či hmâo tơlơi. Anŭn kơ lĕ. Yua hơget tơlơi brĭm čô ră anai ta thâo huĭ tơlơi djai yơh huĭ. Hiư̆m pă tơlơi huĭ thâo djai. Tơlơi djai ta dŏ mơ̆ng ta krăp hrơi mông anai yơh. Thâo djai mơguah djai tlam ih thâo krăn mơ̆. Ră anai abih bang wơ̆t kâo hăng ih ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla. Ta huĭ tơlơi kơnap ră anai. Ta huĭ tơlơi ƀun. Anŭn ta huĭ ră anai. Tơlơi djai ta hmâo huĭ, yua hơget ƀu huĭ. Yua ta rĭm čô ta, ta hmâo tơlơi djai sa lĕ. Plŏt mơtian mĭ, tăp năng ñu dŏ mơtian mĭ ñu djai laih. Hmâo tơlơi djai laih dŏ ƀing ñu. Anŭn kâo dŏ pơmĭn pơñen krăp hrơi mông kơ Đêga plơi pla ta lĕ ră anai anŭn rŭng huĭ kơ djai. Sa djai yơh huĭ. Pơ ta huĭ kơ djai anŭn kơ̆t hiư̆m pă ta thâo jing bruă lĕ. Tơlơi djai mơnuih ta hmâo djai đôč đač ôh. Mơnuih ta ñu hmâo mrô, hmâo anăn sel đôč yơh. Ơi Adai ñu ča. Samơ̆ bruă anai ta ngă, ta ngă wơ̆t bruă hơget ta ka ƀu ngă ôh. Nao wơ̆t bruă hơget ta ka ƀu nao. Djru wơ̆t bruă hơget ta ka ƀu djru. Pơ anai anŭn hră răm ĭt anŭn plĕ plĕ anai kriêp, plĕ kriêp, thâo ƀuh. Msĕ plĕ pơtâo mơ̆ ia. Tơlơi anăn ană ƀôn sang Đêga ta čăm ƀing. Pơ tơlơi yua hơget gih ƀu pơdah anăn anai, hmâo huĭ arăng ngă sat tơgơ̆, huĭ arăng pơdjai tơgơ̆. Pơ ƀai jai ih pơdŏp hĭ anŭn arăng mă pơdjai tui mơ̆ng hơčô, mơ̆ng hơčô, hơčô. Pơdah ih pơdah tui yơh thâo hiư̆m pă. Tui kâo anai. Tui anăn kâo pơit pơ Mi dih, pơit pơ đại sứ, pơit anai dih. Tơdah arăng ƀu pơdah ôh, ƀôdah arăng ƀu thâo ôh. Tơdah kâo djai kơ ƀôdah gih hiư̆m pă. Arăng ƀuh mơ̆. Arăng tlĕ mă arăng ƀuh mơ̆. Arăng ƀuh, anai yơh. Anŭn anai abih bang bruă hơget ih phŏng anăn ih hlâo, thâo anăn, thâo rup ih arăng ƀuh, arăng thâo pô anai arăng ngă sat plơi anai, arăng ngă sat rup ñu anai, anăn ñu anai, plơi ñu anai. Cộng sản ñu hil, bruă hơget ñu hil anŭn, ñu huĭ anŭn. Bruă hơget ñu ƀu huĭ ôh, bruă hơget ñu ƀu hil anŭn lĕ tui ñu. Bruă hơget ta pơdah đĭ ñu huĭ mă, ih ƀuh rơnŭk thâo ƀuh ñu yua 4.0 anai ñu huĭ mă. Hơget lĕ ih pơdah rup. Pơ ană ƀôn sang ta dŏ djă tơlơi lŏk hŏ đưm tơ yơh tăp năng mơi rê pơthai kơ kai ƀlu kơ ƀu yŏng tơ. Ƀuh lui čơnăng djơ̆ kâo. Ƀôdah anăm pơdah rup kâo ôh huĭ arăng ngă sat. Tăp năng dŏ pơ Mi anai dih lah. Đa. Anai yơh. Mơi mă djơ̆ rup ƀôn sang Đêga đang đĭ anŭn lui đang kơ arăng pơdjai tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Pơ ñu dŏ pơ Mi hơget ñu ngă. Ƀu hmâo đang đĭ kơ huĭ, mơi pơdah mơ̆ng Thái anŭn ƀu đang đĭ rup plơi pla đĭ arăng mă ngă krư̆ kơ lĕ huĭ arăng pơdjai dơ̆ng. Pơ gơ̆ arăng djai lĕ arăng mă kơ anŭn. Abih bang bruă ta arăng tơlơi arăng djru quốc tế, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ, ñu ƀuh mơnuih kah ñu thâo mơtlaih, ñu thâo laĭ brơi. Tui Y Quynh Bun Dap anai yơh. Hơnai tui ih lăng. Ăp ñu brơi. Tui Y Quynh Bun Dap, ih ƀuh hơnai tar ƀar lŏn ala thâo. Tơdah ta ƀu pơdah ôh rup, ƀu pơdah ôh rup anăn gơ̆ ƀôdah anai dih. Hiư̆m pă, arăng thâo, arăng ƀu thâo. Anai hiư̆m pă čô arăng ƀuh anŭn čô arăng kiăng djru pơhiăp brơi. Arăng ƀu hmâo djru mơ̆ng prăk kăk ôh, arăng djru mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Lên án lăm pơdah brơi kơ Yuan anai. Bất cứ čar ƀơi. Anŭn arăng mă bruă ƀơi pă. Samơ̆ ană ƀôn sang anŭn bruă anŭn anai arăng kiăng pơdah bruă anŭn ƀơi yơh pơdŏp hĭ. Anŭn yơh tơlơi găl kơ Yuan. Dŏ pơdŏp kơ ta ră anai. Ih ƀuh Yuan. Ñu ih nao nhân quyền, ñu nhân quyền mơ̆, ih nao tôn giáo, ñu tôn giáo mơ̆. Lĕ ih nao người bản địa, ñu nao bản địa mơ̆ ñu. Ih ƀuh. Nao nhân quyền hiư̆m pă. Ñu lĕ nhân quyền Việt Nam ƀu hmâo áp đặt nhân quyền nước ngoài, nước Mỹ ôh ñu lĕ. Nhân quyền Việt Nam khác, nhân quyền nước Mỹ khác ñu lĕ. Lĕ tôn giáo kar kaĭ mơ̆n. Tôn giáo Việt Nam khác, tôn giáo nước ngoài khác ñu lĕ ƀu yơh. Či ih hŏ rơdưng kơ ñu. Tơdah ta hmâo sa ai, sa pran, sa jua, ta pơdah hĭ abih bang hăt lĕ keh kal, hiư̆m pă ñu thâo weh mơ̆n. Ñu thâo weh ôh. Hơnai bằng chứng lŏn ala Đêga ta pô hơnai anŭn. Đêga ta yơh hmâo tơlơi găl arăng hmư̆ biă tơlơi pơhiăp. Yuan ñu pơdah lu mơ̆, Yuan ñu hmâo phŭn kha ôh. Yuan ñu lĕ kơnơ̆ng kiăng plih khua đôč yơh. Ta dŏ ngă hlŭn anai. Hơnai Yuan ñu lợi dụng ta anai ƀuh yơh. Yuan ñu lợi dụng ta yơh. Hmâo bàn đạp. Wơ̆ ngă kơ ñu, wơ̆ djru kơ ta, ƀuh. Samơ̆ brơi ta thâo, tơlơi anai, ta mĭn ôh lĕ arăng djru ta hoàn toàn mơ̆. Eo kâo, eo jŭ, mơ̆ kâo hơdôč yơh. Rơnŭk thŭn 75, thŭn 68 anŭn lĕ mơ̆ ană ƀôn sang Đêga ta. Djru mơ̆ ƀă mơ̆. Ƀuh yơh. Brơi ta kơsem lăng kơ tơlơi anai. Ƀing Nam djai ta đưm đă, ơi yă đưm đă hlâo dih. Phrâo anai đôč ta thâo ƀing Bắc rĭm mă lŏn ala djai ta. Đưm dih rơkâo hmâo Bắc ôh, ƀing Nam mơ̆ djai ta. Samơ̆ anai ta lĕ lĕ ƀuh ƀing ñu anai djru ta mă bruă mbĭt wĕ. Rơngai lŏn ala ta ñu pha mă lŏn ala ta, ta mă lŏn ala. Ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng ñu lợi dụng ta đôč. Brơi ta răng rĭm čô mĭt wa khŏm tŭm sang khăp yơh. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ ruă ruê hlâo brơi mơi, brơi mơi ruă ruê brơi đuaĭ brơi ană ƀôn sang Đêga ta sem lăng tơlơi yet lĕ. Arăng črông sai kơ bruă tôn giáo với nhân quyền ƀơi video ih lăng bĕ. It's the world today where no one's going to tell me how to live or what to do. It's that spirit in the world today that is dominating and is behind so much of the hate that we see. We can identify some characteristics that are revealed that show that spirit is behind so many people. Anŭn mơ̆n ƀă ah mơ̆ng anai hlâo mơjưh mông 11 mơnit kơ tơlơi yet lĕ biă, mơ̆ bơni ră ƀă anih ƀă plơi, hŏk mơak ih sem lăng tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ră tơlơi ka ƀu tŭ mơnum lĕ ka ƀu djăp ôh rơkâo ih bình luận tơgŭ. Rơkâo ƀing ih tơmah pơkah brơi lu mơnuih thâo brơi kơ mơi hmâo pran jua krăp brơi mông đung brơi ană ƀôn sang Đêga sem lăng. Bơni ră ƀă anih ƀă plơi.